4 nih. Nggak apa-apa, biar burung lihat, biar burung senang gitu. Gua pakai kaos kutang mau pantas gini begini. Pantes. Saya bener. Yang bener. Yang nggak pantes yang orang nggak belajar. Oh, gitu. Kalau masih belajar oh pantes aja. Yang begini doang tuh. Ceceng ya? Iya ya, kalau masih belajar pantes aja mau pakai kolor kayak. Gitu lu. Licin banget. Gak apa-apa terus. Awas, pintar. Licin. Licin. Terus mana? Ya, pakai licin. Gua ngebretnya juga nggak bener. Nah, Jangan kenceng. Buka sini tuh teko. Bikin Ramadanmu lebih berarti bersama Samsung Gas. Kanan. Kurang juga. Ini pancer apa pancang? Empat ya kan? Iya, empat pancer kalau di kubur lagi. Tujuhnya. Sakit. Jadinya. Enggak tujuh aja. Iya ya. Tuh. Jalan tutup kan belum. Iya makanya itu begitu. Tuh, tuh. Pecah nih. Udah. Sakit. Ngap-ngapan gue. Ngap-ngapan gue. Nah kalau duanya. Nih, duanya dua dari tujuh sama dua. Tuh, iya. Yang meme, setorannya diambil. Ini masih yang lama kan ya? Masih lama. Masih yang lama. Yang meme diambil. Sekarang udah di aplikasi. Setorannya sini pas Uber. dibeli anggur sama. Kencang dong, peragain dikit, Cang. Peragain dikit kemari gitu masih ini. Iya, ada masih. Tahu nggak beberapa peralatan dunia kesehatan mengandung silver? Karena silver formula bantu lawan kuman kuat. Baru Lifebuoy Active Silver Formula. Itu satu, Cang. Dari kuman yang kuat. Ini dua. Uber. Waktunya manja, waktunya Sedikit aja ya. Iya, ah. hingga 8 jam. Dalam kemasan ekonomis hanya Rp3.000. Keharuman tahan lama hingga 8 jam setelah mandi. Untuk tampil lebih memikat. Coba segera, hanya Rp3.000. Masih panjang ke sono, Cang ya? Iya. Dari sini ke kemari. Ini masih lamanya masih langkah ini nih. Langkah lama. Iya, langkah lama. Tuh. Tanggung jawab gue udah ngos-ngosan nih. Ini. Untuk produk rendang, saya pakai Vanish. Tuang Vanish, rendam dalam air, kocok nodanya. Masukkan ke mesin cuci. Tuh, noda hilang dan warna tetap cemerlang. Baru Vanish cair kemasan saset cuma 3 ribuan. Coba sekarang. Masuk. Gerakan harian menghasilkan hingga 1 liter keringat dan bau badan. Pakai Rexona Lotion. Hari hemat jika bau badan, embaskan. Rexona, setia setiap saat. Permisi, masuk. Tapi sih mah udah terus. Iya, ngeresep terus. Iya. Sariwangi dan Melati Iya, baru gimana pakai nih? kemasan fresh lock. Bikin dan melati asli di dalamnya lebih segar. Benrong ya. Takut rambut rusak jika diwarnai? Dulu aku juga. Lalu aku coba L'Oreal Excellence Serum. Dapat hair protection yang melindungi. Merawat dan melembabkan warna rambut indah. Iya yang diajarin sama Bang Ucok itu gondrong masih sekarang dia udah diubah. Iya, Iya, diubah gondrong. Ini Nal, buka baju lu Nal, langsung empat Nal. Hey guys, ayo berpikir jernih. Set, set, Harus jangan bikin semangat puasa. ya, set. Tap, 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 set, set, tas. Biasanya, ya Tap. Anjir ubin mana? Eh, Sau terus. Yakin, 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 yakin. Yakin. Ayo, Cok. Yakin. Nah, ini limenya longok. Oh, longok. Tap, tap, tap. Set, set. Totok masuk. Mau, mau tepak ya. Ah, ah. Set, set. Ah, nggak bisa sana. Eh, Neng. Ayo. Kan biar Enam, udah enam. Menghadap sini aja. Ayo. Ini berapa tahun nih? Mau tahun? Oh iya, udah lihai dah. Cek. Nah. Awas, cepat. Siapa kambangin aja. Kambangin aja. Dua. Biar nggak seripet. Dua. Ya. Cek, cek. Nah, ini kepak. Cakep nih. Tak, set. Pan. Beli bensin. Ayo, Nin. Oh, udah. Tiga, tiga jangan ngedor, tiga. Iya. Set. Grogi, grogi, grogi. Jangan grogi biasa aja. Grogi, tenang aja. Nggak usah grogi sekarang, nggak usah grogi. Nah, Pulber. nah, set. Set, set. Tiga, tiga jalan.